Kamizola Papa Francisco nian hanesan nia isin-lolon ne'ebé hela metin iha Timor-Leste. Maske vizita Sua Santidade Papa Francisco nian liu tiha ona fulan rua, maibé komunidade sira iha postu administrativu Uatucarbau, suku Bahatata, kontinua uza kamizola ne'ebé tau Papa Francisco nia imajen iha loron boot nasionál no iha atividade Uma Kreda Katólika nian. Kapitaun moradór suku Bahatata, José da Silva, ho kódigu Samarusa hatete, komunidade iha suku refere kontinua uza kamizola Papa Francisco nian iha serimónia importante sira, hodi hatudu sentimentu kle'an ba Papa na'in-rua ne'ebé vizita ona Timor-Leste. Ami-nia sentimentu katak ami hatais ida-ne'e ho nasaun Timor-Leste durante tinan 24 nia laran. La'ós povu de'it mak mate, maibé inklui ambispu, inklui padre, madre sira, mate ho nasaun ida-ne'e. Entaun ohin loron, loron proklamasaun ba nasaun Timor-Leste, ami tenke hatudu duni dehan país ida-ne'e, país katólika. Samarusa afirma, maske vizita Papa Francisco nian liu ona, maibé kamizola ne'e hanesan nia isin-lolon ne'ebé sei hela metin iha Timor-Leste. Nu'udar relijiaun katólika, bainhira kuandu loron boot ne'ebé mak Maromak nia loron, iha domingu, ami uza, tenke bá duni iha igreja. I ba fila fali nasaun nian, ba loron ne'ebé ke importante ba nasaun ida-ne'e hanesan 30 de agosto, loron 20 de maio, ho 28 de novembro, loron ne'ebé maka espesiál ba nasaun ida-ne'e, ami tenke hatais duni. Tuir ami-nia sentimentu katak ami uza, se kuandu relijiaun katólika la iha Timor-Leste, independénsia ne'e mós fatuk moras hotu. Só ke relijiaun katólika bainhira kuandu moris hamutuk ho kulturál Timor-Leste, entaun iha momentu ne'e, ita bele, la hamutuk ho relijiaun katólika, ho igreja, Timor-Leste bele ukun an. Sentimentu ami-nian katak Amu Papa ninia vizitasaun mai iha nasaun Timor-Leste, nia bele fila. Maibé sinál katak kamizola ne'ebé ke nia fó hela, sei hanesan ninia isin-lolon, sei tau metin duni iha país ida ke Timor-Leste. Ida-ne'e maka ami sentimentu ami uza nafatin. Hanesan ami-nia sentimentu nu'udar povu, nu'udar moradór, nu'udar kapitaun, ida-ne'e hanesan sentimentu ami-nian rasik. Ami hakarak uza para mais ou menus saida maka governu ninia hanoin. Ba ami povu, ami sei konsidera duni país Timor-Leste ne'e país katólika. Durante Timor-Leste iha faze luta ba ukun rasik an, Amu Papa ne'ebé vizita Timor-Leste maka Amu Papa João Paulo II, ne'ebé vizita iha loron 12 fulan Outubru tinan 1989, iha momentu ne'ebá Timor-Leste sei hanesan provínsia 27 Indonézia nian, no foin lalais ne'e iha fulan Setembru, Timor-Leste hetan tan vizita ba dala rua husi Papa Francisco Primeiru, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Ekipa kobertura GMN.